أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Şubat günü cemaatimiz için Müslim Maud ile ilgili olarak hatırlanmaktadır. Bununla alakalı olarak ben bugün bir şeyler söyleyeceğim. Yarın 20 Şubat olacak. Bu uzun bir gaybi haberdir. Değişik özellikler beyan edilmiştir. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam tarafından doğacak olan çocuk ile ilgili olarak beyan edilmiştir bu özellikler. Allah-u Teala bu çocuk hakkında kendisine bilgi verdi. Ben bugün bunlardan bir tanesi kendisi zahiri ve batini bilgileriyle doldurulacak bu konuda Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'un kendi yazıları ile alakalı olarak bir şeyler beyan edeceğim. Bunda bir derece o gaybi haberin bir yönü, yani çok akıllı olacak, o dahi belli oluyor. Zahiri ve batini bilgiler Yüce Allah'a verdi kendisine, halbuki kendisinin yalnız ilk okulu bitirmişti. Buna rağmen Allah-u Teala kendisine zahiri ve batini bilgiler verdi ve onlardan bahsetti. Değişik zamanlarda onlara beyan etti. O kadar fazladır onlar ki onları sınırlamak, onların tanıtımı dahi bir hutbede beyan etmek zordur. Bu dahi hutbelerin bir hutbelerin silsilesini ister. Onun için bu mümkün değil ki ben her şeyi beyan edeyim. Fakat ben aklıma geldi, tanıtım için ve bir yön göstermek için kendisinin konuşmalarının ve makalelerin bir tanıtımını özet olarak size söyleyeyim. Yahut onların bazı noktalarından bahsedeyim özet olarak. Ki kendisinin bilgisinin küçük bir manzarası gözlerimizin önüne serilmiş olsun. Bu konular ve makaleler, yazılar, Yüce Allah-u Teala'nın birliği, Melaiketullah'ın gerçeği, peygamberlerin makamı, mertebesi, Hz. Hatemül Enbiya Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'in makamı ve mertebesi ve diğer manevi bilgiler, ruhani bilgiler ve diğer aynı şekilde Müslümanların dini ve siyasi onlara yol göstermesi ve İslam iktisadı, İslam'ın tarihi, o günün kendi zamanının bazı meseleleri, o devirdeki bazı meseleler, onlardan bugün dahi hala aynı şekilde devam etmektedir ve kendi düşüncelerini okuyarak, o günün düşüncelerini okuyarak bugün dahi onun halli önümüze çıkmış oluyor ve birçok konu vardır ki onları kapsamaktadır bu.
kendisinin yazıları ve makaleleri ve konuşmaları ve fakat söylediğim gibi bütün bunların tanıtımı dahi mümkün değil. Onun için bazılarının tanıtımını beyan edeceğim. Ve bunlar dahi o zaman içindir ki ne zaman kendisi daha genç yaşa adım atmıştı. 16-17 yaşındaki genç ki temel bilgisi yoktu. Öyle noktalardan bahsediyor ki insan hayrete düşer. Tevhid konusunda 17 yaşında bir konuşma yaptı. Hz. Mevlana Nuruddin 1. Halife radıyallahu anh dahi onu methetti ve dedi ki pek yeni noktalardan bahsetmiştir. Noktalar çıkarmıştır. Her neyse 16-17 yaşında ya 18 yaşından başlayarak 34 yaşına kadar ki gençlik yaşıdır o. Kendisinin bilgisinin hazinelerinin bir kısmını burada beyan edeceğim. Bu arada ne beyan ettiyse bu onun %50 dahi değildir. 50'den biri bile değildir. Beyan edemeyeceğim. 50'de biri. Belki ondan daha az. Ondan sonra uzun zaman yaşadı ve Allah-u Teala'dan bilgi edinerek bilgi mücevherlerini dağıttı. Mart 1916 yaşında kendisi 18 yaşındayken bir çok yüce bir konu Allah sevgisi konusunda yazdı. Daha sonra kitap şeklinde neşredildi. Bu konudan dahi belli oluyor. Nasıl yüce Allah başlangıçta küçük yaşta dahi kendisine bilgi, zahiri ve batini bilgilerle doldurmaya başlamıştı. Buyurdu ki yüce Allah insanı sevgi için yaratmıştır. Ve onun doğmasının gayesi budur. Ki Allah-u Teala'nın sevgisini dalsın. Ve ebedi hayat veren denizde daima dalsın. Daimi hayat nedir? Ebedi hayat, gelecek hayat. Sevgi neticesinde insan günahlardan korunur ve derecelerde yükselir. Ve sevgi Allah-u Teala tanımanın vasıtası olur. Sevgi Allah-u Teala'nın gerçeğini insana verir. Olmadan olamaz. Onun için dedi ki günahlardan korunmak için ve dereceleri yükselmesi için biz Allah-u Teala ile alaka kuralım. Kalbimizde öyle bir ihlas ve sevgi yaratalım ki onunla biz Allah-u Teala'ya yaklaşabilelim ve bir güneş gibi olalım ki dünya ondan nur alır. Ondan sonra değişik dinlerden bahsederek dedi ki Allah birdir. Fakat her konuda onun hakkında değişik düşünceleri vardır. Bu konuda Yahudiler, Hristiyanlar, Aryalar, Hinduların Allah hakkındaki düşünce inançlarını beyan etti ve ispat etti ki böyle bir talimat ve sıfatlara sahip olan Allah insanların ibadetine layık olamaz. İslamiyet'in talimatını ileri sürerek ispat etti ki İslamiyet'in Allah'ı her çeşit güzelliklere sahip olur ve mustahak olur ki insan ancak onu sevsin ve onun ibadetini yapsın. Söylediğim gibi açıktır ki Allah herkesin Allah birdir. Fakat Allah-u Teala konusunda diğer dinlerin ileri sürdüğü talimat ona mukabil İslamiyet'in Allah-u Teala konusunda ileri sürdüğü talimat gerçek odur. Ve ondan Allah-u Teala'nın sevgisi insana nasip olabilir. Allah-u Teala'nın sıfatlarından bahsederek ispat etti ki hiç başka bir dinde o kadar sıfatla beyan edilmemiştir. Ve İslamiyet'in beyan ettiği sıfatlarda hiçbir din iyilik ve kemaller bakımından ortak değildir. Sonunda İslamiyet'in diri Allah'ın düşüncesini ileri sürdü ve dedi ki yalnız Allah'ın İslamiyet'in ilahı vahiy ve ilham ile bugün insanlara yol gösteriyor eskiden yaptığı gibi ve bu
diri olan Allah'ın en büyük özelliği de budur. Sonra yazdı sonunda. Ben şimdi konunun sonuna geldim ve ispat ettim ki diğer dinlerin Allah'ı öyle değil ki onları sevelim ve onların talimatı nakıstır. İnsan onlara göre amel edemez. Sonra yazdı. İslamiyet'in talimatı insanın fıtratına uygundur ve insan kadiri mutlaktır ve bütün ayıplardan arınmıştır ve en güzel özellik bu beyan edilmiştir İslam'da ki bunda seven asla cevap verilmez. Aksine Allah-u Teala imtihanından sonra onunla hem kelam olur, onunla konuşur. Bunu da hatırda tutmamız lazım. Allah-u Teala tamamen cevap vermez. Onun imtihanından sonra bir imtihandan geçme gerekli olur. Ondan sonra Allah-u Teala konuşur. Ve bu sevginin sevenin kalbinde bir her şey yakan bir hararet olur. Onu Allah-u Teala kendi kelamıyla yok eder. Cevabının gelmeyişinden sonra bu hararet oluşur ve böylece sevgi daha da parlamış olur. Ve onun kalbinde bir coşku olur. Ben Allah-u Teala daha da yaklaşayım. Ve böylece ilerleyerek öyle yaklaşmış olur ki Allah-u Teala onun hakkında der ki anta minni ve ana minka. Sen bendensin ve ben sendenim. Bunu anlamış olur ki benim adım senin vasıtanla yayılacak ve senin onurum, benim onurum senin vasıtanla olacak ve Allah-u Teala'nın celalini belli eden bu kimseler olur. Onun sevgisinin deryasına dalmış olurlar ve onların nuru yalnız şu sebepten olurlar ki onlar Allah'ı severler. Sonra yazıyor ki ben ilahi sevgi konusunda ne kadar düşünürsem o derecede ben lezzet buluyorum. Ne İslam dini ne kadar sevimli bir dindir. Öyle bir nimet vermiştir bize. Bizim kalplerimiz parlamıştır ve beyinlerimiz onunla nur alır. İslamiyet'in talimatı bizim yaralı kalplerimiz için bir melhem işi görevini yapar. İslam olmasaydı İslam Allah'ı arayan ölürlerdi. Ve kalplerinde sevgi olanların yenilmiş olurdu ve mümkün değildir diye düşünürlerdi sevgi. Bu bir vahimedir derlerdi. Sonra bakarlardı ki öyle bir varlık yok ki biz onu sevelim. O zaman sevgi de şüphe dışında başka ne olabilirdi? İslam gibi bir din vererek Allah-u Teala kalplere teselli vermiştir ve yaralı göğüslere merhem vermiştir. Bir zatı seven insan görür ki sevdiğim bir her zerreyi görür ve kalpleri bilir, dinler ve konuşur. Sonra kadirdir ki kendisini sevene ölç versin. Onun için kalbinde mutluluk olur ve büyük lezzet duyar insan. Hazreti Müslim Mevud radıyallahu anh 28 Aralık 1908 jalsasında çok bir anlamlı bir konuşma yaptı. Biz nasıl başarıya ulaşabiliriz bu konuda? Bu düşünceler 19 yaşındaki bir gencin düşünceleridir. İnna Allah haştara minel mu'minina İnna Allah haştara minel mu'minina anfusahum ve amvalahum bi enne lahumul cennah ve başiril mu'minin. Tövbe suresinin o 111 112 ayeti kerimeleri başiril mu'minine kadar olan ayetler, bunları okudu. Ondan sonra şöyle buyurdu. Her bir kimsenin düşünmesi lazım. Allah beni niye yarattı? Ve ölüm herkesin başındadır. Herkes ölecek. O zaman şuna bakmamız lazım. Öldükten sonra ne olacak? İnsan birkaç günlük hayat için o kadar çaba sarf eder ve planlar kurar. O sınırsız hayat için bir ihtiyaç yok mu? Gelecek cihan için bir gereksinme yok mu? Onun için hiçbir hazırlıkta bulunmamamız lazım mı?
Çok önemli bir sorudur bu. Kur'an-ı Kerim'in talimatının ışığı altında beyan ediyor ve diyor ki insan küçücük bir alışveriş yapmak isterse çok dikkatli davranır ve daima faydalı şeyi satın alır. Onun için ne kadar üzücüdür ki öyle bir ticaret yapmasın ki orada milyonlarca değil, sınırsız faydadır onda. Sınırsız. Kur'an-ı Kerim'in talimatının ışığı altında beyan ediyor ve diyor ki insan için gereklidir. Kendisi için öyle bir mal toplasın ki kendisinin işine yarasın. Ki onun varisleri onu berbat etmesinler. Fakat bu dünyadaki malları varisler berbat edebilirler. Fakat eğer Kur'an-ı Kerim'in beyan ettiği ticaret yaparsa istifade edecek ondan. Ondan sonra hiç kimse onu berbat edemeyecek. Öldükten sonra da kendisinin işine yarayacak. Yüce Allah öyle tacirlerin hazinedarı olur. Kimin hazinedarı Allah olursa başka birisine ne ihtiyacı vardır? Allah-u Teala ile böyle ticaret yaparsa ve onun ordusuna katılırsa onlarda cesaret gereklidir. Ve canların kelimesel değil fiilen Allah'a havale etmelidirler. Öyle ticaret yapanlar mesela Hz. Musa aleyhisselam Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in başarılarının zaferlerinden bahsetti. Nasıl Allah-u Teala onları düşmanı üzerinde zafer verdi ve üstünlük bahşetti. Bu ticaret için, alışveriş için bazı şartlar var. Birincisi şu ki her zaman insan günahlar için tövbe etsin ve kalbini temizlesin. İkincisi Allah ile alakayı kuvvetlendirmek için ibadete dikkat etsin. Üçüncüsü şu ki hamd etsin, Allah-u Teala ihsanlarını daima hatırında tutsun. Dördüncüsü şu ki emr bil maruf yapsın. İyilikleri emretsin. Beşincisi şu ki Allah-u Teala'nın sınırlarını korusun. Allah-u Teala'nın sınırları beyan etmiştir. Onlara göre amel etsin. Ona amel eden muhlis mümin Allah-u Teala tarafından müjdeler alır. Başarıya ulaşır. Sonra 1916 senesindeki ikinci senedeki jalsada kendisi zikri ilahi konusunda konuşma yaptı. Çok çekici bir şekilde zikri ilahi ve onunla alakalı olarak konulardan bahsederek dedi ki zikri ilahiden ne murattır? Bunun ihtiyacı, onun örnekleri ve konusunu aydınlattı ve bugünkü sufilerinden dahi bahsetti. Onların zikir şekli, onların gelenekleri ve insanları Allah'tan uzaklaştırmaktadır. İzah etti ki zikir 4 çeşit olur. Birincisi namazdır. İkincisi Kur'an-ı Kerim'i tilavet etmek. Üçüncüsü Allah-u Teala'nın sıfatlarını beyan etmek ve tekrar etmek ve onun detaylarını beyan etmek lisanıyla. Dördüncüsü Allah-u Teala'nın sıfatları ayrı bir şekilde beyan etmek, düşünmek ve insanlar arasında onlardan bahsetmek. Bununla alakalı olarak zikri ilahiyi makbul yapmak için konular ve vakitlerinden bahsetti. Hangi zamanlarda, ne yollarda. Bu konuşmada makam-ı Mahmud'a ulaştıran zikir yani teheccüd namazı hiç ara vermeden onu kılalım ve birçok yoldan bahsetti. Nasıl biz onu eda edebiliriz? Teheccüd namazını. Aynı şekilde namaza dikkat tutmak için Kur'an ve hadise göre 22 yol beyan etti. Ve sonunda beyan etti zikri ilahinin 12 en yüce faydalarından bahsetti. Bu konuşma esnasında çok zikre dayan bir hadise oldu. Bir gayri Ahmedi bir sufi orada oturuyordu, dinliyordu, oradaydı jalsada. Bir yazı yazdı Mesih Emirül Mu'minine, ne gazap ediyorsunuz?
Bu gibi bir nokta sizin beyan ettiğiniz noktalar, bir nokta sufiler 10 sene 12 seneden sonra beyan ederlerdi. Her kim bunlara hizmet ediyorsa, onlara 10 sene bir hizmet ediyorlarsa ondan sonra bir nokta ona beyan ediyorlardı. Siz bir mecliste bütün noktalardan bahsettiniz. Bir mecliste bütün sırları ortaya çıkardınız. Bu ne gazap ettiniz? Rububiyeti Bari Teala, Allah-u Teala'nın Rab oluşu kainatın her şeyi kapsamaktadır. Patiala şehrinde bu konuşma yaptı. Onun özeti şudur. 9 Ekim 1917 senesinde konuşma yaptı Patiala şehrinde. Ve Allah-u Teala'nın varlığı, İslam ve Kur'an-ı Kerim'in doğruluğu ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğunu Rab oluşunun sıfatıyla alakalı olarak beyan etti. Beyan etti ki, dedi ki Allah-u Teala'nın sıfatları onun varlığının delilidir. Sıfat-ı ilahiye üzerinde düşünmek ve Allah-u Teala'nın kudretlerini müşahede etmekle ki daima onlar belli oluyorlar. Yani kabul etmek lazım ki mutlaka bir gün bilgili, rahim ve kerim bir varlık vardır. Dedi ki Fatiha suresi Ummul Kur'an'dır. Bu 4 sıfat onda beyan edilmiştir. Bütün sıfatların özetidir bunlar. Ve bunlar üzerinde düşünmekle insan her çeşit inançsızlık ve amelsizlikten korunabilir. Mesela birincisi Rabbül Alemin'dir. Allah-u Teala'nın sıfatı Rab oluşu, rububiyet. Bunun alakalı bütün mahlukatıyla alakası var. Her şey onun rububiyetinden feyiz almaktadır. Allah-u Teala'nın Rabbul Alemin oluşu şunu kabul ettirir insana ki Allah-u Teala beden için en yüce malzemeler yaratmıştır. Ruh için dahi mutlaka varlıklar yaratmış olacak. Bu bedenden daha kıymetlidir ruh. Dedi ki ve immin ummetin illa hala fiha nazir. Her kavimde Allah-u Teala'nın peygamberleri geldi. Onlar insanların terbiyesi ve manevi ilerlemesini sağladılar. Sonunda Allah-u Teala Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'i gönderdi. Dünyanın bütün kavimleri ve zamanların ıslahı için kendisini gönderdi. Çünkü kendisi vasıtasıyla şeriat tamamlandı. Tamamlanmış oldu. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki şimdi ben de sonra hem kelam olarak öyle bir Allah Teala'nın kulları gelecek ki onlar insana bu şeriatın anlamlarını beyan edecekler. Ve Allah ile birleştirecekler. Bu çağda dahi Allah-u Teala Rabb oluşunun sıfatıyla alakalı olarak Hz. Mirza sahibi gönderdi. O Allah-u Teala ile konuşabilmek ve halk ihlahını ıslah etmek iddiasında bulundu ve fiili şehadet kendisinin gaybi haberin tamamlanışı konusunda belli oldu ve nişanlar belli oldu. Daha doğruluğunu gösterdi. İslam öyle bir diri bir dindir ki diri Allah'ı ileri sürer ve onda hayatın delili ile vardır. Allah nasıl eskiden manevi olarak insanlara terbiye ediyorsa bugün dahi ediyordur. Ve onun söylediği yollarla bugün dahi biz bu mükafatları, faydaları elde edebiliriz. Binlerce sene önce bunlar beyan edildiği gibi. Sonra kendisinin bir konuşması var. İslam'da ihtilafların başlangıcı 1919 senesinde Martin Historical Society'nin bir konuşmasında İslami Kali Lahor'da yaptı. Üniversitede. 100 senelik bir konuşmadır bu. Özeti şudur. Söylediğim gibi 26 Şubat 1919 senesinde İslamiyet Martin Historical Society'nin olağanüstü bir konuşmasında bundan bahsetti. Seyyid Abdülkadir Profesör Tarih Bölümü Başkanı onun başlandığında olduydu bu konuşma. Büyük bir tarih profesörüydü o gün o zaman. Ahmedi değildi. Onun başkanlığında bu oldu.
Bu konuşmanın önemini beyan ederek Amirul Mu'minin beyan etti ki İslam'da tefrikenin temelini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den 15 sonra temeli atıldı ve ondan sonra Müslümanlar daha da kuvvetlendi ve o günün tarihi karanlıklar perdesi içindedir ve İslamiyet'in düşmanlarının yanında İslamiyet üzerinde kötü bir izdir ve onların dostu için dahi baş döndürücü bir sorudur ve azdır ki o günün tarihten tam olarak doğru bir şekilde çıktılar. Kendi iddiasında ben sevdim ki bugün sizin bununla alakalı olarak bir şey beyan edeyim önünüzde. Ondan sonra Amirul Mu'minin bir konuşma yaptı. Nasihatlerde bulundu. Araştırma. Onun özeti şudur ki böyle bir düşünmek ki İslamiyet'te fitne bazı büyük sahipler onu çıkardılar. Bu tamamen doğru değil. Yanlıştır. Bu makalede Hazreti Osman'ın ilk durumu Hazreti Osman'ın mertebesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gözünde neydi? Hazreti Osman'ın mertebesi fitne nereden başladı? Hilafet-i İslamiye bir dini bir eshablar hakkında kötü zanda bulunmak boştur. Ondan bahsederek fitnenin sebepleri ve Hazreti Osman'ın zamanında nasıl başlandı onun sebeplerinden bahsetti. Fitnenin kurucusu Abdullah bin Sabah'ın durumu ve o gün Kufe, Basra, Suriye ve oradaki Müslümanların genel mizacını aydınlattı. Hazreti Osman'a şu dahi itiraz edilir. Kendi vali yaptı ki bu fitneyi uyandırdılar. Amirul Mu'minin kendi fikrini beyan ederek diyor ki her neyse araştırma için gönderilen kimseler çok yüce kimseler idiler ve onların araştırmasına hiç kimse itiraz edemez. Bu üç ashab diğer insanlarla birlikte Hazreti Osman'ın gönderdiği valiler araştırma için bu üç sahabi ve diğer insanlarla birlikte diğer memleketlere gönderilmişti bunlar. Onların aynı şekilde fikirde olmak ki ülkede barış vardır, zulüm yoktur. Yöneticiler insaf ediyorlar. Bir karardır bu. Ondan sonra hiçbir şüphe baki kalmıyor. Ve anlaşılıyor ki bu fesat birkaç yaramaz insanın yaramazlığı ve Abdullah bin Sabah'ın kışkırtması neticesindeydi. Yoksa Osman ve onun valileri her çeşit itirazlardan pak idiler. Onu amir olarak görevlendirdi. Hazreti Osman kendi tabiatine göre merhametli bir kalbe sahibiydi. Ondan bir yaramaz ve fitne dedi ki ben Müslümanların kanı ile ben onların kanını akıtmak istemiyorum. Bazı sahabeler Hazreti Muaviye bazı terbiyelerde bulundu fakat Hazreti Osman merhametten yana kaldı. İtiraz edenlerin ağzını kapatmak için onların taleplerini dahi kabul ediyordu. İhtilaf ve tarihi iyi bir şekilde öğrenmek için çok önemli bir konuyu beyan ederek Amirul Mu'minin Müslim diyor ki o günün tarihine göre birçok dikkatli davranmak lazım. Çünkü o günün bazıdan sonra öyle bir zaman gelmedi ki bir yahut başka bir taifenin sevgisini taşımasın. Bu belli oluyor tarihten. Çünkü adavet ve vacip olmayan sevgi arada olursa rivayet doğru bir şekilde ileri sürülmez. Bize ulaşamaz. Tarihi düzeltmenin usulü şudur ki dünyadaki vakıalar bir zincir gibidir olaylar. Hiçbir olayı doğru bir şekilde öğrenmek için o zincirde bakmak lazım. Acaba o halka kendi yerinde midir, değil midir? Özeti şudur ki ispat oluyor ki Hz. Osman ve diğer ashablar her bir fitneden ve ayıptan pak idiler. Onların tavrı en yüce ahlaka mazhar idi. Ve onlar en yüce iyilik üzerinde idiler. Ashablar Hz. Osman'ın hilafetine itiraz etmiyorlardı. Sonuna kadar vefalı kaldılar. Hz. Ali ve Hz. Talha ve Hz. Zübeyir
gizli olarak onlar da itiraz ediliyor. Bu da doğru değil. Ensar'da itiraz ediliyor ki Hazreti Osman ile öfkeli değildiler. Bu da doğru değil. Çünkü biz görüyoruz ki Ansar'ın bütün liderleri bu fitneyi uzaklaştırmaya çalıştılar. Bazı yabancılar dahi fikirlerini ileri sürdüler. Onun birincisi yayılışı üzerinde Profesör Abdülkadir İslami College Tarih Bölümünün başkanı şöyle yazdı. Bilgili babanın bilgili oğlu Hazreti Mirza Beşiruddin Mahmud Adının ismi büyük bir garantidir ki bu konuşma çok bilgilidir. Ben de İslam tarihinden biraz bilgim var ve ben iddia edebiliyorum. Müslüman olsun, gayrimüslim olsun. Az tarih yazarlarıdır ki Hazreti Osman'ın zamanının ihtilaflarını beyan edebilmiş olsunlar ve ilk savaşın sebeplerini öğrenebilmişler. Hazreti Mirza yalnız onun sebeplerini anlamak konusunda başarılı olmakla kalmayıp çok açık bir şekilde durmadan bu olaylardan bahsetti. Onun neticesinde hilafet sonuna kadar sarsıldı. Düşünüyorum ki öyle delil verici bir konu İslam tarihiyle alakalı olanın gözünden daha önce geçmiş olmayacak. Hazreti Osman'ın zamanının gerçek ne kadar İslamiyet'in tarihatı okunursa bu ders verici gibi görünecek bu konuşma dedi Profesör Abdülkadir. Sonra bir takdir-i ilahi konusunda bir konuşması vardır. Jalsa Salana da yaptı. Mescid Nur Kadiyan'da. Onun özeti şudur. 1917 senesinde takdir-i ilahi meselesi çok zor bir meseledir. Arifane bir konuşma yaptı. Dedi ki ben Allah-u Teala'dan acizane olarak dedim ki Ya Rabbi eğer bu konuyu anlatmak uygun değilse benim kalbim indir ki ben onu açmayayım. Fakat Allah-u Teala dedi ki ben onu açayım. Konu zordur ve onu anlamak için çok çaba gereklidir. Fakat siz onu anlarsanız çok istifade edersiniz. 4. Halife Rahimahullah bu konuşmayı değişik zamanlarda ondan bahsetti. Ve dedi ki 3. halife öyle bir konuşması ki orada bilgili ve gayri bilgiler her çeşit insanlar oradaydılar. Az bir şey değildi. Çok güzel bir şekilde bunu eda etti. Şüphesiz o kendisi onu yapabilirdi. Bu konuşma neydi? 4. halife diyor kelam ilmesinin bir şah eseridir. Kaza ve kaderin önemi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in buyruklarından bahsederek bu konuda konuştu. Dedi ki kader meselesi üzerinde iman ve Allah-u Teala'nın varlığına inanmak lazımdır. Bundan sonra kaza ve kaderinin konularını beyan ederek Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bazı buyruklarını beyan etti ve ondan sonra kader meselesini anlamamak neticesinde insan sendelemiştir. Onlardan bahsetti. Sonra Vahdetul Vücud konuşmasını beyan etti ve 6 Kur'an ayetinden deliller ileri sürerek bu inancı reddetti. Sonra onun ikinci sonusunu dahi beyan etti ve delil verdi ki Allah ki bir şey yapamaz ve var olan takdirdir, kaderdir. İlmi, bilgi ilahi ve kaderi karıştırmak neticesinde insanlar sendelemiştir. Onu en güzel bir şekilde analiz ederek bunu açmıştır. Sonra 4. halife diyor ki bu kader, bu konuşma takdir ilahi konusunda her yönden bahsediyor. Ve değişik ve eski itirazların cevabı dahi vardır orada. Kader ile alakalı olarak 7 manevi, ruhani makamlardan bahsetti. Kader-i ilahi en güzel bir şekilde anlayarak onun şartlarını yerine getirerek insan onlara ulaşabilir.
Bu konu takdiri ilahi konusunda okunmak lazım. Soru soruyorlar. Onların dahi bunu okumaları lazım. Kader konusunda soru soranların. Sonra Müslümanlara yol göstermek için bir seferinde nasihatlerde bulundu. Türkiye'deki anlaşma ve Müslümanların ne yapmaları lazım. İlahabad'da bir komite olduydu. Orada beyan etti. Özeti şudur ki Birinci Cihan Savaşı'ndan sonra Fatihler Osmaniye hükümetiyle bazı şartlar çok küçük düşürücüydü. Ona göre İslam saltanatı değişik parçalara bölündü ve çok şartlar getirildi. Yasaklar ve barış konusu üzerinde düşünmek ve Müslümanlar için gelecek yol düşünmek için 1 ve 2 Haziran 1920'de İlahabad'da bir hilafet komitesinde bir konuşma yapıldı. Cemiyet Ulema-i Hindistan'ın meşhur lideri Mevlana Abdülbali Frengi Mahalli 30 Mayıs Hz. Müslim Mau'da bir mektup yazdı. Bu konferansta kendisine gelip orada konuşma yapmasını istedi. Amirül Mu'minin Türkiye'deki anlaşma ve Müslümanların gelecekteki yol ne olacak? Bir günde bu konuyu yazdı ve geceleyin onu bastırarak Hz. Mevlana Seyyid Muhammed Server Şah, Hz. Seyyid Valiullah Şah ve Hz. Chaudhry Muhammed Zafarullah Han vasıtasıyla gönderdi. Bu konuşmada Türkiye anlaşmasının eksikliklerinden bahsetti. Onun kötü etkilerinden korunmak için Müslümanların önüne bazı tedbirler ileri sürdü. Çok delil verici bir şekilde kendi düşüncesini ileri sürerek açtı ki hicret, cihad, am ve hükümet ile alaka kesme konusunda ileri sürülen tedbirler Müslümanlara zarar verir. Kendisi bir tedbir verdi. Dedi ki Müslümanlar birleşsinler ve İttihad kuvvetlerini açsınlar ki Türklerle siz anlaşma yaptınız ve taassup orada görülüyor ve şartlarda kapitalizmin faydaları göz önünde bulundurulmuştur. Onun için Müslümanlar bunu sevmiyorlar ve onu değiştirmeyi rica ediyorlar. Bu konuda bu plan dışında İslam ve Müslümanların ilerlemesi konusunda geciktirmeden alemi bir lejne İslami yani Muhtemel-i Alem-i İslami kurulmasını dedi. Bugün diyorlar ki Müslümanlar birleşmiyorlar. Müslüman bu bir tedbir verdiydi. Bu konuda plan sürülmüştür. Bugün dahi bazı batılı kuvvetler ve Müslüman hükümetlerle aynı tavırları vardır. O zaman internet yoktu. Olağanüstü bir şekilde analiz etti ve fikirde bulunduydu. Allah-u Teala'nın kendisine gösterdiği yardımı gösteriyor. Ve dünyanın bilgisi Allah-u Teala kendisine verdiği ve kendisinin akıllı Allah-u Teala'nın söz verdiği ondan bahsediyor. Sonra bir konuşması var Malaikatullah. Allah'ın melekleri 1920 senesindedir. 28 Aralık günü. 2 gün devam etti. Betül Nur'da beyan etti. Malaikatullah'ın bu konusu İslamiyet'in temel talimatının bir parçasıdır. Bu konu dakiktir. Amirul Mu'minin çok kolay bir şekilde, basiret verici bir şekilde ileri sürdü. Kur'an-ı Kerim'e göre malaikatın anlamlarını, onların kısımlarını, görevlerini ve hizmetlerinden varlıkları konusunda deliller ileri sürdü ve şüphelerinin cevabını verdi. Delil verici. Sonunda meleklerle alaka kurmak, onlardan feyz bulmanın 8 yolundan bahsetti.
Birincisi şu ki Cebrail kime inerse onun yanında oturmakla, iyi insanlarla yanında oturmakla, peygamberlerin sohbetiyle. İkincisi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat okumak. Üçüncüsü insanın kalbinde bir istek olsun. Af etsin ve kötü zannı terk etsin. Dördüncüsü şu ki insan tesbih ve tahmidde bulunsun. Beşincisi şu ki Kur'an-ı Kerim tilavet edilsin dikkatli bir şekilde. Altıncısı ki öyle bir zatın yazdığı kitaplar ki melekler ona iniyor olsun, onları okumak. Bu zamanda Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kitaplarını okumak lazım. Yedincisi şu ki meleklerin özel olarak indiği yerlere gidelim. Bazı şairullah vardır, öyle yerler var, oraya gitmek lazım. 8 ki halife ile alaka olsun. Bütün bunları beyan etti o konuşmada. Sonra dinin gereksinmesi. Bu bir konuşması vardır. Zurureti mezhep. 1921 senesinde fakültenin bir konuşmasının sorularına cevaben bu konuşma yaptı. Sorularına cevaben detayları şöyledir ki 4 Mart 1921 senesinde bir duruşmada şehadet için Hz. Müslim Maud radıyallahu anh Lahor'a teşrif buyurdu ve 7 Mart'a kadar orada kaldı. 5 Mart fakültenin bazı öğrencileri 3 soru kendisine sordular. Birincisi şu ki dine ihtiyaç yok. Faydası da yoktur. Evet, insan onu zahiri fayda istifade etmek için onu benimseyebilirler. Bunu aydınlatın. İkincisi şu ki diğer dinlerde öyle insanlar var ki gaybi haberde bulunurlar. O zaman İslamiyet'in özelliği ne? Gaybi haber verenler vardır. Üçüncüsü şu ki Hz. Mirza Bey ile'nin bunun yayılması onun doğruluğunun delili değil. Çünkü Rusya'da Lenin çok başarıya ulaştı. Bu 3 sorunun kolay bir şekilde cevabını verdi. Delil verici bir şekilde. Ve dedi ki dinin ihtiyacı Allah-u Teala'nın varlığı ile alakalıdır. Dinin ihtiyacı konusunda yayınlanmıştır bu konuşma. Dinin ihtiyacı Allah-u Teala'nın varlığı ile bağlıdır ve Allah varsa dine dahi ihtiyacı vardır. Allah-u Teala'nın varlığının delili kendi kullarıyla konuşmasıdır ve bu devirde Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın gaybi haberleri tamamlanıyor ve Allah-u Teala'nın varlığının delilini ileri sürüyorlar. İkinci soruya cevaben dedi ki peygamberler ve diğer insanların gaybi haberleri konusunda fark vardır. Diğer insanlar kendi bilgilerine göre haber verirler ve kıyas şeklinde olur. Peygamberlerin verdiği gaybi haberler Allah-u Teala tarafından olur. Muhalif durumda olurlar. Onların birçok yönleri olur. Orada yücelik olur. Üçüncüsünün cevaben dedi ki Hz. Mirza Bey'in ilerlemesi elde etmiştir. Onun terakkisi konusunda Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam iddiası vardı ve ona göre ilerleme oldu. Onun için şu demek yanlış olacak ki Mirza Bey'in ilerlemesi onun doğruluğunun alameti değil ve diğerler dahi ilerliyorlar. Her neyse bu detaylı bir konudur. Uzun. Sonra Hasti Bari Taala 1921 senesinde bir konuşma yaptı. Uzun bir konuşmadır. 190 sayfalık ve özeti şudur. Hasti Bari Taala konusunda marifetlerle dolu, basiret verici bir şekilde 1921 senesinde konuşma yaptı. Müslim Maud bu konuşmasında Allah-u Teala'nın varlığının 8 delillerini ileri sürdü ve itirazlara cevap verdi. Allah-u Teala'nın sıfatlarıyla Allah'ın varlığı ve Allah-u Teala'nın sıfatlarının kısımlarından bahsetti. Ve Allah-u Teala'nın sıfatlarının kısımlarından bahsetti. Allah-u Teala konusunda Avrupa'nın düşünceleri, Zerdüştilerin düşünceleri, Hinduların düşünceleri ve Arya Hinduların düşüncelerine mukabil İslamiyet'in Allah ile alakalı olarak talimatı detaylı olarak beyan etti. Bunun dışında bu konuşmada
şirkin tanıtımı ve onun kısımlarından bahsederek onların reddini ileri sürdü. Rüyeti ilahi, onun dereceleri ve onun faydaları ve bu rüyeti elde etmenin yolları beyan etti. Sonra 1921 senesinde yazı yazdı. Tuhfe-i Şehzada Wales Prensi Hindistan'a gitti. Ona ileri sürüldü bu. Lezzet olarak şudur. İngiltere'nin veliahtı Prince Wales Prensi 1921 senesinde Hindistan'ın turuna gitti. Bu öyle bir prenstir ki daha sonra Edward 8. Edward olarak Church of England ile ihtilafa düşerek tahtı bıraktı. Hz. Musleh Maud onun Hindistan'a gelişi zamanında Tuhfe-i Şehzada Wales adı altında bir kitap yazdı ve Ahmediye cemaatinin 32.000 konuşması bu cemaati bastıla para toplayarak ve cemaatin bir delegesi Punjab hükümeti vasıtasıyla Lahor'da bu adresiyle birlikte bu hediye şeklinde prense verdiler. Hz. Musleh bu alimane konuşmada vakit hükümetiyle vefalı kalmak, Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatin kurucusunun durumundan bahsetti. Ve Ahmediye cemaatin talimatı, tarihi ve onun kuruluşunun gayesini beyan etti. Sonunda Resulullah'ın sünnetine göre amel ederek Britanya'nın varisine İslamiyet'in mesajını iletti. En güzel bir şekilde İslamiyet'e davet etti kendisini. Wales Prince bunu kabul etti, bu hediyeyi, ve kendi sekreteri vasıtasıyla teşekkür etti. Bu konuda fikirler vardır. Edward Haştamoğlu da 8. Advan 1906 senesinde ihtilaf yüzünden tahtı bıraktı. Sonra bu Wales Prensi bu hediyeyi değer verdi ve sekreter vasıtasıyla teşekkür etmekle kalmayıp Mart 1922 senesinde Jammu'ya kadarki konuşmada tamamen onu okudu ve çok mutlu oldu. Ve sonradaki bilgilerden öğrenildi ki kitap okurken bazı zamanlarda yüzü kıpkırmızı oluyordu, gül gibi. Sonra bazı kimseler anlattılar ki okurken birdenbire ayağa kalkardı. Belli bir zaman sonra açık olarak Hristiyanlıktan bizar olduğunu beyan etti. Zülfikar gazetesi 1922 senesinde yazıyor. Bu kitabı okudu ve dedi ki biz ikinci halifenin Ahmediye cemaatinin methetmekten kalamıyoruz. Tebliğ-i İslam ile doludur bu kitap ve çok yüce bir iştir bu. Onu okur olmaz gayri Ahmediler dahi onu gıpta edecekler. Taassubi çıkararak bu hediyeyi görerek biz methettik. Burada yazar Resulullah'ın sünnetine amel etmiştir. Davet İslamiyetinin cesaretli bir şekilde Britanya'nın varisine verdi. Taht varisine. Bu ikinci bir şeydir ki İslamiyet'in bir fırkasının bir yazarı hasedle bu yazıya saldırsın. Öyle bir yer göremedik ki orada bir pohpohçuluk yapılmış olsun. Öyle bir yerler vardır ki bir de Mirza Ghulam Mehmed Aleyhisselam'ın sonuna kadar özel durumundan bahsetti. Fakat o olaylar barış ve hükümete vefalı olmak dışında başka bir şey yok. Tabii ki emniyeti sevmeyen birisini Allah sevmez ve berbat eder. Aynı şekilde Civil and Military Gazette adlı bir gazete yazdı 18 Nisan günü. Bunu kabul etmek lazım ki çok önemli bir şekilde delillerini güzel bir şekilde ileri sürüldü. Bunun tebliğ çabasıdır. İster Ahmedi olsun yahut olmasın bu prens.
Şüphe yoktur ki bu kitabın değerinde değeri azalmaz ki onlar dinde özellikle Hindistan'da ve İngiltere'de dinlere dikkat eden kimseler için yeni ülkelerde yeni tebliğ için yollar açtı. Viyana Avustralya'nın başkanıdır. 3 dili bilen idi. Okuyarak çok mutlu oldu ve üzüldü ki yaşlandı. Yoksa bütün dünyada onu yayardı. Hz. Mufti Muhammed Sadık Amerika'dan yazdı ki Amerika'yı bu etkilemiştir. Öyle geliliyor ki sanki Amerika'nın bilgisel ihtiyaçlarına göre bu kitap yazılmıştır. Batılı ülke dışında Afrika'da dahi etkisi olduğu Nairobi'nin bir gazetesi yazdı. Ben Hristiyan değilim. Fakat Hristiyanların evinde doğdum. Ve onların literatürünü iyi biliyorum. Fakat bu kitapta elden ettiğim ve haz bulduğumu beyan edemem. Bu kitabın yazarı Müslümandır. Fakat şüphe galiptir ki Hristiyanlarda seneler kalmıştır. Ve onun literatürünü dikkatli bir şekilde okumuştur. Yoksa bu çok zordur ki Hristiyanlara öyle bir şeyler beyan etsin. Hiçbirisi öyle bir kitap benim gözümden geçmedi ki taassuptan beri olsun. Öyle yüce bir şey. İlk kitaptır bu yüce şanlı. Bu konuda yazılmış olan. Aynı şekilde Ahmediyet yani hakiki İslam 1924 senesindeki bir konuşmadır. Wembley Conference Londra'da olduydu. Onun özeti okundu. 250 sayfalık bir kitaptır. Onun özeti okundu bu konferansta. 1924 senesinde Wembley Conference oldu. Ve dünyanın bütün dinlerinin en büyük bilginleri davet edildi ki konuşma yapsana kendi dinleri yakında. Burada Hz. Müslim Maud dahi davet edildi. Hz. Müslim Maud bu konferans için Ahmediyet yani gerçek İslam adı altında 24 Mayıs'tan 6 Haziran'a kadar 2 haftadan az bir zamanda çok yüce bir kitap yazdı. Hz. Chaudhry Muhammed Zafrullah Han bunun özetini okudu. Bu konuşma o kadar dikkat vericiydi ki Hristiyanların büyük konuşmacılar dahi dediler ki şüphesiz bu konuşmada beyan edilen düşünceler, terbiye ve deliller ve güzellik bakımından münferittir, tektir. Allah-u Teala Ahmediyetin mesajının bütün dünyanın dinlerine öyle iletme fırsatı verdi ki onlar İslamiyet'i doğru olduğunu kabul ettiler. Bu kitapta Hz. Müslim Maud İslamiyet'in güzel talimatını en güzel bir şekilde aydınlattı. İlk olarak Safat suresinin ayetlerinden ispat etti ki bu dini konferanslar bu gibi konferansların olacak. Allah-u Teala 1400 sene önce Kur'an-ı Kerim ondan bahsettiydi. Ondan sonra cemaatin tini tanıtı Ahmedi cemaati ve delillerle ispat etti ki Ahmedi ve gerçek İslam aynı şeydir. Bunda sonra dinin 4 gayesini beyan etti. İlk olarak Allah Teala konusunda İslamiyet'in düşüncesini beyan etti. Attı ki İslam insaniyet ile nasıl alaka kurmayı bekliyor. İnsanın Allah-u Teala tarafından ne gibi sorumluluk verilmiştir insana ve bu şüpheyi dahi izale etti ki İslam bu gibi talimat ileri sürüyor ki maddi sebepleri bırakalım ve Allah'a havale edelim her şey. Öyle diyorlar Müslümanlara suçlanıyor. Hz. Müslim o dedi ki Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinden ispat oluyor. İslamiyet'in bu talimatı değil. İslamiyet'in talimatı şudur ki sebepleri kullanalım. Kaynaklardan istifade edelim. Sonra Allah'a tevekkül edelim. Tevekkül asla sebepleri terk etmek değil. Şuna yakin etmektir ki Allah diridir. Sonra Müslim Maud şunu aydınlattı.
şu anda yalnız İslam'dır ki Allah'ı ile birleştirebilir insanı. İslamiyet'in iddiasıdır ki her kim İslamiyet'in talimatına göre amel ederek Allah ile birleşmek isterse Allah-u Teala eline mutlaka geçer. Hz. Müslim o diyor ki bu şüpheyi yalnız İslam uzaklaştırabilir ki onun talimatına amel ederek öyle insanlar olabiliyor ki Allah-u Teala'nın sıfatlarının mazharı olurlar. Önce kendi zatlarında Allah-u Teala'nın sıfatlarını gösterirler ve daha sonra insanlara onu gösterirler ve Allah-u Teala'nın varlığının kamil irfanına sahip olurlar. Bu çağda Allah-u Teala bu gaye için insanlar kendi varlığını tanısınlar ve şek şüpheden uzaklaşsınlar. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a bu gayeyle gönderdi. Ondan sonra Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam ahlakın değişik yönlerinden bahsetti ve ispat etti ki İslamiyet'in ahlaki talimatı en kamildir ve hiç başka bir din ona karşı çıkamaz, duramaz. Sonra ahlak-ı hasene ve ahlak-ı seyyiye beyan etti. Detaylı bir şekilde ahlakı düzeltmek konusunda İslamiyet'in talimatından bahsetti. Bundan sonra temeddün konusunda beyan etti İslamiyet'in talimatı ve güzel bir şekilde ihlak ve temeddünün farkını beyan etti. Medeniyet. Sonra İslamiyet'in toplumda insanların alakaları var. Hangi yönlerde olmalı onu aydınlattı. Sonra vatandaşların şartlarından bahsetti. Sonra hükümet ve vatandaşın detayları beyan etti. Sonra hükümetlerin birbirleriyle alakaları nasıl olmalı bu konuyu aydınlattı. Ve değişik ülkelerde Kur'an-ı Kerim'in talimatını ileri sürdü. Eğer League of Nations bu temeller üzerinde kurulursa başarıya ulaşacak. Eğer olmazsa ve başarısız kaldı. Şimdi UNO dahi eğer bu yol üzerinde yürümezse o da başarısız kalıyor ve kalacaktır. Her neyse kitabın sonunda Hz. Müslim Maud ölümden sonraki hayattan bahsetti ve dedi ki gelecekteki sevap ve azabın anlamı nedir? Bu kitapta yalnız Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatından bahsetmedi. Bu talimatı amel edenlerin örnekleriyle sürdü. Nasıl kendi hayatlarında inkılap yarattılar ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatı kendileri üzerinde nasıl etki yaptılar ki canlarını verdiler. Fakat Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın talimatından ayrılmadılar. Sonunda Allah Müslim Maud bütün dünyada yaşayanları Ahmediye cemaatine girmelerini davet etti ve dedi ki bu musibetlerin uzaklaşması zamanı gelmiştir. Eğer bu zamanın fıristadesine yani elçisine Allah'ın elçisine inanırlarsa başarıya ulaşmış olurlar. Sonunda konuşma başkanı dedi ki fazla söylemeye gerek yok. Konuşmanın latafatı kendisi beyan ediyor bu makale. Kendim tarafından ve Jalsa'nın konuşmacıları tarafından güzel düşünce, güzel delil. Ben Halifetul Mesih'e teşekkür ediyorum. Konuşmacıların çehreleri hem fikirdir ve ben inanıyorum. Onlar kabul ediyorlar ki ben onlar tarafından teşekkür etme konusunda haklıyım ve onları güzel bir şekilde onları temsil ediyorum. Adamın birisi Amirul Mu'minine geldi ve arz etti. Ben Hindistan'da 30 sene geçirdim ve Müslümanların durumunu okudum. Ben bir misyoner olarak Hindistan'da kaldım. Fakat siz açık bir şekilde ve latafetle bugünkü konuyu beyan ettiniz. Ben daha önce hiçbir yerde bunu dinlemedim. Bu konuyu dinleyerek düşünceler olsun, sıra olsun, deliller olsun çok ben etkilendim. Ben sizi tebrik ediyorum. Başka birisi geldi. Arz etti. Ben bu konuşmayı dinlemek için Fransa'dan geldim. Ben Hristiyanlığı üstün tutuyordum İslam'tan. İslamiyet'i üstün tutuyordum. Ve İslamiyet'ten Budizmi daha üstün tutuyordum. Şimdi sizin konuşmanızı dinledim. Ve Budizmi dahi dinledim. Ben konu kabul ediyorum ki gerçekten İslam en üstün din İslam'dır. Siz
güzel bir şekilde İslamiyet'i ileri sürdünüz. Başka hiçbir din ona karşı koyamaz. Kalbim üzerinde onun büyük etkisi vardır. Sonra Mrs. Sharples, o Kur'an'ın bu konferansın sekreteriydi. Chaudhry Bey dedi ki ben size tebrik ediyorum. İnsanlar size teşekkür ediyorlar. Sonra aynı kadın dedi ki bayanlar ve erkekler bana geliyorlar ve methediyorlar. Bir Alman bir zat burada profesör idi. Dönüş zamanında yürüyerek Hazreti Emirül Mu'minin'e tebrik etti ve dedi ki benim yanımda İngilizler vardı. Gördüm ki onları baldırlarına el vuruyorlardı. Rare ideas diyorlardı. One cannot see. O kadar düşüncelerdir. Nadir ki öyle düşen, her gün böyle bunları dinlemek mümkün değil. O Alman diyor ki bazı yerlerde insanlar ihtiyarsız olarak konuşuyorlardı ki çok güzel talimattan bahsediyor. Ne güzel talimattır, ne güzel usullerdir. Kendi düşüncesini şu şekilde beyan ediyordu Alman profesör. Bu fırsat Ahmediler için bir ilerleme zamanıdır ve öyle bir başarıdır ki eğer binlerce fund sterlin harcasaydınız böyle başarıya ulaşamazdınız. Bu bir tek konuşmayla siz onu elde ettiniz. Behai dinin bir bayanı bu konuşmayı dinledi. Sonra bizim eve geldi. Diyordu ki ben Behai düşünce sahibidim. Fakat şimdi bugün konuşmayı dinledim ve ben fikirlerim değişti. Ben sizin konuşmanızı dinlemek istiyorum. Nerede konuşmalarınız olacak? Ben mutlaka geleceğim. Adamın birisi bayan kendisine çay için davet etti. Evine gel buyurmasını dedi. Birisi dedi ki öyle bir sevimli bir konuydu ki hubbul din vatan sevgisinden daha üstündü. Ben neyse birkaç yönden bahsettim. 18'den 35 yaşına kadar bilgi ve irfanın inceleri, başlangıç ve başlangıcın sona ermesi gibi ya gençlik zamanının şeyleridir. Öyle bir zaten ki söylediğim gibi dünya bilgisine sahip değildi. Fakat zahiri ve batini bilgilerle doldurulmuştu. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın doğruluğu ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gaybi haberin doğruluğunun bir delilidir bu. 17 yıl esnasında beyan ettiğim gibi yalnız 17 seneliktir. Hilafetten önce ve bazen hilafetten sonraki ve her ne beyan ettiyse onun 17 yaşında beyan ettiğinin 100'de dahi beyan edemedim. Ben 50'de bir beyan ettiydim. 100'de dahi beyan edemedim. Konuşmalar, tefsirler ayrıdır. İlim ve marifetin noktaları vardır orada. Deryalar akmaktadır o içinde. Sonra değişik meclislerde dünyaya yol gösterdi. Bu hazineyi dahi yayınlanmıştır. Cemaatin üyeleri bunu okumaları lazım. Allah-u Teala Hz. Müslim Maud radıyallahu anh'ın derecelerini yükseltsin. Pakistan'ın durumu için dua edin. Allah-u Teala oradaki insanlara barış versin. Barış içinde yaşamaları nasip olsun ve muhaliflerin saldırılarını, planlarını, mekirlerini yok etsin kendi lütfuyla. Allah-u Teala onu da nasip eylesin. Amin. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yahdihillahu fela mudille lehu ومن يضلله فلا هادي له
ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر